welcome bro. Kutangaye. Ko mutangaye. Iyo ni wagutwaye uruhu n'uruhande akagutwara ubavu akarucurika. Ntiyatwaye urubavu rumwe. Yatwaye imbavu nyinshi. Babe. Uyu ni brother wanje. Umwe nahoze ndakubwira. Umwe nkunda gusumba byose. Bro. Uramubonye? Aha niho umutima wanje wahengamiye. Ni mwiza wahisemo neza pe. Umukobwa nkuyu wamukuye he? Bro. Haza Google zarakoze. Research. Ndavyumva. Nyinshi ubushakashatsi. Kugira ndonke usa mu mutima nkuko asinyuma. Ni gitangaza bro. Wow. Ndishimye kumenya. Chérie. Oui. Bro. Muzi n'ibindi. Ingendo nderema akanyaga. Azana akantu. Tumene kuri uno munezero. Wow. Seko. Navyishimira cyane. Babe, mube muraganira mu ndindire gatoya. Shema kibazo. Just a few minutes. Dad. Ubu rero umukunzi wawe mumavukana n'ikikuri pigme umwe witwa umutwa. Ndibaza yuko nta byinshi navuga. Jo ndagusavye uwaye kuvuga amajambo menshi mu mwanya tuzoyivugana turi babiri. No. Ahubwo. Hey babe. Oui bébé. So nari muraho rero. Yego. Bro, makanyaga ndamubutse. Kwa kuyerera kuyibi. Namubutse. Putain. Ndamubutse. Ariko sorry. Seko. Mumbabarire. Uko ntangora. Gusa ndishimiye kumenya umukunzi wawe. Kandi muraberanye. Yes. She's so beautiful for real. Yeah. Wow. Banyita Joachim. Ariko urana. Yeah, baby. Wafushe? Ndakura. Bon, twayaze byinshi. Gusa icy'ingenzi nayo kuzakubwira. Mbwira ntaso ndagomba. Aho ubona sinuje na gato ku mutima wanje. Kubera hari agatipe kaje kuntereta. Ku gatipe karandondera kansaye iby'urukundo. Ariko nihoje uko kameze nuko kangana. Byanteye kukabwira nabi. Gusa kiretse ubugufi bwako ubundi ntaco kabaye. Ni keza. Ikintu kimwe kikishe cyonyene. Kungene umengo karicaye. Karahaguruka. Inyuma y'ivyo byose rero cagiye kumbabaza cyane kiriko kiranjya ku mutima. Nasanze uwo nabwiye amajambo mabi, uwo natutse, uwo nafashe nabi. Nasanze ari mutonya w'umuhungu nakunze. sa Vava, aho uriko uravugisha ukuri? Ndabwiye ati nivyo bintu binteye agahinda mu aka kanya. Mba Vava. Burya mwinosi tuba dukwiye kwiga ukuntu twubana neza n'abantu. Kuko ntituba tuzi aho tuzohurira. Kuko urabizi ni kuri kidahura n'imisozi. Ariko twebwe abantu twama twahuye umuntu ashobora kuja kure ariko Imana ndayategeka ko muzakubonana murabonana. Rero je ico no guhanwa nk'umugenzi wawe ni kuri kw'Imana wige kuzuravuga neza. Burya kuvuga neza mu buzima birafasha. Kuko ni waye guco kumubwira nabi umutuka ugira gute kuko nk'ubu ndabije usanga bavukana n'umusheri wawe. Birababaje cyane cyane. Rero je ico no kubwira ni kuzuriga imvugo ukoresha imbere y'umuntu mungana mutangana gusumba ukazuriga kubaha bazi. Bon, manoza ndazumvise kuko nanje kubirangirageza ku mutima.
gusa nyine biragoye tu ariko wihangane nyene sinzi ngira bizogenda neza gusa rimwe birakenewe kuvuga nabi kuko iyo ugiye uremerera abantu bose hagiye bakumenyera oyaye hariho basi Makanyaga Yohana cyangwa kure bino bintu ngaha kuri ibyo bintu ngaha iyo rero guhanagura ucugumiza ngaha n'uwoza abashyitsi tangura akazi wewe urindiriye umuntu arinda kukubwira ngo tangura akazi musore ni sawa sigaye utanga akazi ngaha egera hano kazura karongo nena mubariye ko mutegezwa kumwakira ushaka akazi mbewe akazi none akazi ugakora gute ufise ibirato mu ntoki ubu niwe wa muzamu wabwiye ngo uzonzanira yaravyigiye akazi k'ubuzamu yarakigiye nako kwiba gusa yaragahevye yarakaniye ko kwiba manira rema ubu unyi hageze aho wewe wahaze ushaka umuntu rukomvyi azoza no gukomba n'amasafuriya Makanyaga uzohaga konzi nawe ndayakunaniye tuzosangira ntaca kabisi nagahiye twe tuva hamwe boss ushaka kandi je nzogukorera neza ku buryo bwuko urupangu rwawe umusore si sawa sishaka ibintu bingora ngo na byinshi haguruka ugende hari ikigongo kanukura amenyo biwe wabaye ukameze boss arakunda kumahaza boss kandi ariko boss nawe ucumbona namahaza kuko uri unyuma akazi boss n'ukuri kwima musore basi ntacyo dutekana siko nta ugira uko abandi bagize cyaka umubwiza ukuri mbewe witwara je banyitwa korode hekora ko ntarinzi ko bakorode biba kubiki umusore nkawe w'inguvu w'igihagararo wiba koko bosi kasha yitwani nuko ukaba kameze je ariko kari kankoriye kubyo musi twavanye je camvuga ati je kukuntu mbonye ibyo muhunga akoze neza nahise ngenda no mu rusengero ndatora ishahada agakiza cyane ndagagutora neza ndakibika ngo ndavuga ati je agakiza ko ndagatoye reka ebana manishimwe huko munambabarire n'ukuri kw'Imana none ako kasha yitwane ntimugikorana oya je ibintu bya shayitwani nashite pempenyi ubu unya ndi hamwe n'Imana iri imbere nanje ndi nyuma abanyamajambo ndakubwiye kandi utekanye sindi umupolisi sinzi koko mbona uvuga ngira nibidakenewe warabivuze umviriza ikintu ushaka sishaka kuguhemukira kuko ubu nyene ndafise ivyemezo kuri umusuma wewe kuko ndagusanze mu rupangi wanje ubu yakwihakanye naje sindakuzi navyo ndafise ubushobozi bwose bwo kugufungisha ariko nshaka umubwiza ukuri ko umuhungu w'inguvu asa neza bosi je naragowe none nyanyihaza nume niki no gukorera uve muri burya bubandi kwiba akazi bosi je makazi nukuri ko je nkazosubira kuja mu busuma nukurehe nze ncikire mu kuguru je ni nasubira mu busuma nukurasegarana mu ya gusuka amayinje no ja kuyihiga bosi arayifise yavyibagiye nukuri arayifise yarayinyeretse ndayizi umviriza ikintu ushaka wowe niwe ndabitumye ni wo muzi ku gatumbi waburahazi yego sawa genda wowe nyene unzanire karanga muntu yawe na karanga muntu y'umuhungu ndamuha amahirwe akora amezi abiri nta faranga na rimwe nzomuha amafaranga y'ayo mezi abiri mbonye ayo mezi abiri ayamaze taki naronone kandi nawe muhungu aya n'amahirwe ndaguhaye kandi amahirwe azarimo mu buzima je nta kibazo boss nukuri kw'Imana kandi murakoze cyane kuba mu mpaye akazi je murankijije nukuri kw'Imana naye nabuze aho mpera nkaya mezi abiri cyo ufata nkaho uri kurakorera Imana mo get discipline
reka kunyubahuka. Joachim, mbabare kubona kuzanye ngaha. Icyambere na mbere nagomba kugusaba imbabazi kuko bijya nagukoreye kwabaye kutamenya, ubundi nta gwanko rwarimo cyangwa agasuzuguro. Hamwe abantu tutamenya aho isi igeze, ugasanga dutwagwa n'iby'isi, tugasanga twisanze twavuze nabi. Ibyo maze kubibwira kenshi kandi narabyumvise, ndi umuntu yumva. Okay, merci kumbabarira. Ubu rero Gasonga arasabye ikigongwe igikuri. Bo bibaho, gusa gukosha si bibi. Iyo uguye ntubyuke ntibyara amakosa. Okay. Okay, ndabyumva. Okay. Hama icyo nari nifuza mu aka kanya nagomba ndakwisabira ikintu kimwe. Ikintu kimwe? Ikintu nyabaki? Tega amatwi, ntutwagwe n'ishavu y'ibyahise, untega amatwi nyumvirize. Okay. Ndakumva. Nashaka kuva umunsi azi ko nkundanye na Iva. Je ndabizi, gushaka ko mubinyibutsa ubwira kanje. Oya, siyo mpamvu. Ona kari mukuru wawe, icyo nagenda kwisabira ni kimwe. Ndashaka umbikira ibanga. Ibanga nyabaki? Iva ntazigera amenya ko je nawe tuzinanye. Kumbe vyari ivyo. Ibyo bintu ntibishoboka, ashobora kubikwemerera. Iva turavukana, Iva nta bintu kimwe, nta kintu kimwe duhishanye. Ahubwo nashaka kuzobikubwira kugira ngo ndakubwire ko ntegerezwa kubimubwira byanka bikunda. Yo, Joachim usitegeko. Nagusavye nicishije bugufi. Buri gihe ibyo dusaba Imana nasi ngomba ngo bice bikunda. Kandi ntibiduhera igihe tubishakira. Bikorwa kubw'ubugombe bwayo. Sinangombwa rero ko nsaba ikintu cyo ndagikurikiza uko nyene. Ko naje nagusavye urukundo, ntiwari umpaye kandi nariyakiriye. Ivyo nasavye naciye mbona ko atari ngombwa ko ubimpa. Nanje rero niwe yakire kuko sishobora kwemera uko mu bro wanje ndamuhisha ibintu nk'ibyo. Bo mu byo wansavye waransavye urukundo ndarukwima. Hako wibuke ko naguhaye ubugenzi. Ubwo bugenzi bwawe rero urabugumana. Ubu nibisanzwe. Niwabona ngo menda nakwiruka inyuma uzoce bibaza ko andoze. Ko ndasaba kandi unyumve. Bava. Hindura ikiyaga ariko ntibishobora gukunda. Bwira basi nkora ikikugira uvyemera. Ahubwo ncagurira itariki yumva nawe mubwira ko. Nasavye Iva na Murosa ngoye. Ndakwinginze uvyemere. Hama jewe wagoye ndakuronderana nakubura. Sindi ngasi niyakiriye. Je bibaye imitima iratandukanye. Okay, nanje umutima uratandukanye, umunwa wanje ntonyemerera kubinuma. Kumbure nawe nzokwemera kugukunda. Ndasavye mu aka kanya Iva sindamubure. No. Sishaka kumutakaza. Bava. Nimba ari byo mpagariye vraiment. Ndashobora gusiga nkagenda. Ko ndacironderera akazi. Narinzi ngo ndose ikintu gikomeye cyane gihambaye ku buryo nakazi noba ndakibagiye. Ariko ubukene ntiwunyemerera kuma ndakwiruka inyuma kandi nzi ko nkeneye akazi. Humura uzobishikako kuko Iva ni mukuru wawe. Ka turi kumwe nanje uzomufise. Bava, reka ivyo vyiyumviro kuko ntibishoboka.